guys, ketemu lagi dengan Ciri Channel. Kali ini aku mau buka buku dari Om Aka. Yang satu judulnya Aku Senang Keliling Dunia. Ayo guys, lihat unboxing guys. Ya, unboxing tuh. Tunggu, jangan lihat. Terus apa nih? Ini udah dibuka guys. Udah dibuka deh, kita buka ini. Oke, ini mau dibuka ya guys. Ada suara apa tuh? Ini guys. Wah, ini. Wah, bagus ya bukunya. Wow, bagus ya bukunya. Ini ada ini. Ada apa? Ini ada ini sama iya. ini. Ini ada bus juga. Wow, ada bus. Ini gini guys bukunya. Ada ini juga. Udah ya guys. Nanti satu lagi yang belum dibuka. Dadah.